Parlamentu Nasionál fó parabéns ba boksista timoroan na'in-rua ne'ebé konkista vitória iha eventu internasionál Boxing Atlas Super Club iha Bali, Indonézia. Membru Parlamentu Nasionál hato'o dezeju ida-ne'e iha plenária segunda-feira loron 10 fulan Fevereiru ne'e, hato'o apresiasaun no fó parabéns ba patrimóniu timoroan na'in-rua ne'ebé hamorin ona bandeira RDTL no rai Lafaek nia naran iha mundu boxing. Segundu, ha'u hakarak parabeniza timoroan na'in-rua, patriotizmu na'in-rua, lori Timor-Leste iha mundu boxing ninian. Irmaun Daniel ne'ebé hatún sakti ho ronde tolu, no irmaun Delio hatún aliser ho segundu ronde de'it. Ita hotu hatene Uzbekistan, país iha Médiu Oriente ida ne'ebé halo investimentu boot liu iha ninia desportu mais modernu. No ita hatene ninia boksista sira kuaze sai kampeonatu mundiál. Timor-Leste foin tama iha sékulu 21, harii an hanesan nasaun. Maibé horikalan ita haree jogu ida ne'ebé Delio ho Ali ninian, hatudu Timor-Leste nia kualidade tékniku profisionál iha boxing. Ita hotu merese hakru'uk ba sira. Tanba ne'e, ita mós parabeniza, agradese ba timoroan sira iha rai-laran no rai-liur, empreza sira ne'ebé kontribui ba sira hodi bá halo jogu ida-ne'e. Husi ida-ne'e ita husu governu atu tau atensaun, liuliu atu halo dezenvolvimentu iha nivel desportu, atu tau ekipamentu sira ne'ebé mais modernu, hodi promove ita-nia joven sira ninia talentu iha jogu boxing sira. Ne'e ita ezije para governu pelumenus tenke halo investimentu ida ne'ebé di'ak ba futuru. Tuir Orden, hanesan Timor nia oan, ha'u horikalan ha'u akompaña, kala hotu-hotu akompaña kona-ba boxing Timor-Leste, El Matador, ne'ebé maka timoroan na'in-rua, Daniel ho Delio, foti tebetebes Timor nia naran morin ba iha mundu internasionál, tanba tinju ne'e iha Indonézia ka lae. Ne'ebé parabéns ba Timor nia oan, parabéns ba rai Lafaek, rai Timor-Leste. Ita dezeju katak ita-nia alin sira, Timor nia oan sira, ho daudaun boxing ne'ebé maka sira hala'o fó rezultadu di'ak i bele hamorin Timor nia naran, ida-ne'e di'ak tebetebes. I ida mós Nome Komisaun GB, ne'ebé asuntu edukasaun, no mós asuntu ba desportu, arte, kultura. Hakarak agradese ba joven ida-ne'e, joven ne'ebé em nome Timor-Leste, i ne'e mai husi kultura Lospalos nian, ne'e hakarak agradese, i komu nia maun, ne'e hakarak agradese, katak ba oin, oinsá para governu bá tau matan, i para suporta nafatin, tanba pesoál nia bá, ida-ne'e mós em nome governu ida-ne'e, i hamorin nasaun ida-ne'e. Husu ba governu, husu ba governu, tanba ne'e promosaun ida ba jerasaun sira ne'ebé tuirmai, oinsá para ita bele motiva jerasaun sira mai para atu kontinua nafatin, ita hamorin ita-nia nasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.